Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Añí óilam de onorár bái Muhammad Hasan Arkani, Rohingya Tech Lesson channel or torfóttu areggúa structure lesson loiyaré onorár samne házir óilam. Aziya óilde structure lesson part 2. Tóile añára aziya saiyúm de ki buli hoilé structure. Hokkán sentence loiyaré ekkán structure saiyúm. Onorá zodi structure gán mone raikkó de óile onorá ei structure yián loiyaré házar házar sentence make gorí faribá, no problem. Tóile aziyar structure ki buli hoilé I have plus to plus verb one. Ei structure gán zodi añára memorize gorí rakí de óile añáráttu samne zaiyaré honó somosya no óibo, honó problem añáráttu face gorá no foribó zodi structure gán añára memorize gorí rakí de óile, mukhosto gorí rakí de óile. Te ar hotá no baré cúru gorí. Toi one ki goríba? Uggúa háta loi, uggúa holom loiyaré boibá. Boiyaré one structure gán lekí rakíba, just duiyán ekkán sentence lekí rakíba. Tuñí iín practice goríba, tuñí zodi no zano de óile practice goríba, automatically tuáñr bútore góli zaibói de, tuñí tháro no faiba, mukhosto ói zaibói de. Toi daf óile honó bafe no fare, tuñí zodi daf goijjó de óile, incállah tuñí faribá. Tóile añí ar hotá no baraiyaré cúru gorí. Tóile ek lombor mazé aiyé, ek lombor hoódde, I have to go. I have to go. Tóile yiántu I have baade to, baade verb one, go aiccé. Tóile ibá óilde structure endilla, buijjó niya? Have to, I have plus to plus verb one. Tóile onorá iín loiyaré házar házar sentence ókkol make gorí faribá, no problem. Honó somosya nái. Tóile ek lombor mazé hoódde, I have to go, añáttu za foribó. Buijjó niya? Tóile have aníba, have or fore age subject I aníba, tarfor have aníba, tarfor to asé de to aníba, tarfore verb zibá asé ibá boaibá. Verb one eriya. Present form boaibó diri. Tóile dui lombor hoódde, I have to obey the law. Tóile añáttu ainnán mana foribó. I have to obey the law. Añáttu ainnán mana foribó. Tin lombor mazé hoódde, I have to impress my boss. Tóile añáttu añár boss ore saf diya foribó. Impress mani óilde saf don. Buijjó niya? I have to impress my boss. Tóile añáttu añár boss ore saf diya foribó. Sair lombor hoódde, I have to get up early tomorrow. Tóile sair lombor mazé hoódde, I have to get up early tomorrow. Tóile añáttu aiyédde háliya sóore sóore uçá foribó, gúmottu uçá foribó en hoódde. Añáttu aiyédde háliya sóore sóore gúmottu uçá foribó. Tóile fañs lomborot aiyó, fañs lomborot hoódde, I have to do my homework. I have to do my homework. Tóile yián añáttu góror hammán gorá foribó. Zeén góror ham bolte ki buzá? Zeén niki tuñí eskulot giyó, eskulottú tuáñre hodún homework diyé, hodún ham diyé, lekíbolla hodún ham diyé, yián tuáñttu górot aiyóre hámaha hámaha ki gorá foribó? Leká foribó. Tuáñttu góror ham yián finish gorá foribó. Tótolla I have to do my homework. Añáttu añár góror hammán gorá foribó. Tóile só lomborot aiyó, só lomborot hoódde, I have to go there. Só lomborot hoódde, I have to go there. Tóile añáttun éçe za foribó. Añáttun éçe za foribó. Tóile onorá mone rakíba de ki buli hoilé, go, home, there, here. Erimma hodún hodún word or age go ailé to no aibó, buijjó niya? Erimma aró bout asé, añí onoráre tinnán specific gorí di duwa. There, here, home, inor mazé ki no aibó? To no aibó. Zeén niki I have to go to there, ikká no aibó. Yián óile wrong óibo, onoráttu I have to go home, I have to go there, I have to come here. Ikká tuwa foribó, buijjó niya? Mani there, here, home, iín zodi aiyé de óile erimma aró asé, to afatot añí onoráre tinnán ki gorí didde, specific gorí didde, ei tinnán zodi aiyé de óile onorá to no boaibá, iínor age. Tóile ebar añára sát lomborot zaigói, sát lomboror mazé hoódde, I have to talk to her. I have to talk to her. Tóile añáttu íballoi hotá huá foribó. Ancto lomborot hoódde, I have to see him. Tóile añáttu ítare saá foribó. I have to see him. Añáttu ítare saá foribó. No lomborot hoódde, I have to accomplish my duties. Tóile añáttu sáda dile sát añár duty gán añáttu fura gorá foribó. Añár hammán añáttu fura gorá foribó en hoódde. I have to accomplish my duties. Tóile añáttun añár duty gán cúndor goríyaré fura gorá foribó, gorá foribó, en hoódde, buijjó niya? Accomplish mani óilde sáda dilar sáte gorón, sáda dila, sáda eriya. Tóile 10 lombórot aiyó, 10 lombórot hoódde, I have to go to school. I have to go to school, añáttu eskulot zaa foribó. Tóile 11 lombórot aiyó, 11 lombórot hoódde, I have to go to the masjid. Tóile añáttu mosjidot zaa foribó. 12 lombórot hoódde, I have to try harder to pass the exam. Tóile aññí ekzamot fac óibolla bóli añáttu dóro gorí cesta gorá foribó, en hoódde, I have to try harder to pass the exam. Tó hás gorí aijjar lesson eddúr, aijjar structure lesson óilde eddúr. Onoráttu zodi lesson bála lage tóile channel gán subscribe gorí rakó, tó asé de bell icon sibi di, uore all icon or mazé sip di rakíba. Aññí erimma notun notun structure lesson ókkol zodi upload gorí dóile one beggúnor age fai zaiba goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time with another structure lessons.